Australia ram in a kan tlawngmi kan pa Reverend Dr. Dennis Sumong he biaruahnak chikkhat kan ngei lai i a hramthawk in donghnak tiang na kan zohnak lai kan in sawm hna. Kan pa dam tein na kan phanh ca kan i lawm. E ke zong ka lawm ve. Se se kan i lawm. Atu i na ratnak hi Australia um ti kan in theih i na ratnak kha a kong lam a toi fiannak khan na kan chim kho ma? Oh, si atutan ka ratnak cu TCBC nih khin Texas Chin Baptist Church nih khin rak kan leng ta law herhmi zong kha thawngṭha bia zong khan na kan chimh pah hnga ti an ka ti i an ka kawh caah khan ka ratnak cu si. Se se TCBC nan som mi te. Si aw. Se se kan in lawm. Cun kan biaruahnak kan pe be ko lai i kan pe be ko lai i ve na rianṭuannak pawl khi khua hrawng in na rianṭuannak thawk e macun atu tiang na rianṭuannak vialte khi a tawifiannak in nangmah theih khawh tawk na chim kho ma? A si a ka rianṭuannak hi Pathian a ṭha Pathian thluachuah a hmumi ka si ve tiah ka ruah tawn. Hi a pakhatnak ka rianṭuannak hi cu Tekatu ka on cangka te khan tekatu ah mainly tekatu ah khan cuta ka ṭuan colh. Amah kho cun Bible sianginn ka kai Bible sianginn ka kai lio ah khan tekatu mia Khrian chawmda lungnge an ti i mah ah cun Rangoon siang ka kainak pawng i a ummi tekatu a cheukhat RIT le VET le education kha na kan zohpiak pah lai ti an ti ma kha kha rian mah cu cun rian an rak khat thok cang si i ma kha khan tekatu ah cun chaplain ka rak tuan. Zeitik kum hrawng? Ma kha kha 78 kum 9 80 ma cun 80 khan ka ong ani 80 ka on ah khan Data College timi kha an phun i Data College Khrian Jong Damia Tawon Khan te an ka ti Rangoon ah khan tlawm kal kum mah nu cun zisin te ka tu khan ka thial zisin te ka tu ah ka um zisin cun Rangoon BBC in ti Burma Baptist Convention ah khan Jason A director ka tuan i mah nu cun ramdang ah ka kal i Korea ah MTH ka awng. Mah cun Philippines ah ka va kal i Philippines ah doctorate na kha ka va awng i mah hnu cun Philippines ah cun professor full time professor ka tuan colh i i Union Theological Seminary ah khan ka tuan. Mah cun Philippine Christian University zong ah khan ka kemh chih hoi. Rian rian hnih university le seminary ka tuan i mah ah khan graduate program an ti Doctor of Ministry kha UTS ah an ka tlaihter. Mah hnu cun PCU ah khan Doctor of Philosophy kan thok lai an ti kum hnih ka tlaih hoi. Mah cu ka cun Doctor of Missiology kan thok lai nangmah nih kan suai piak ko an ti cawn ding hna le ve te curriculum te hna kha kan suai ko hoi le cun ka van suai piak hna i mah hnu cun Doctor of Missiology zong cu ka tlaih hoi i mah kha caan saupi ngai te ka tlaih i mah kha ka tuan. Mah hnu cun Korea extension kha ka ka tuah piak hna. Cun Philippines zong cun Baguio ah ka tuah piak hna. Cun Kawlram MIT ah khin extension cu ka tuah piak hna i mah kha kha ka tuan mi si ko. Atu cu pension ka lak cang i 2014 ah khan pension ka lak i mah hnu cun Australia ah ka fale sinah ka um i Australia ka phanh hnu ah khan Chin Christian Council in Australia timi kha kan ser i mah ahcun atu hi General Secretary ka ṭuan piak lio hna a si. Si si kan lawm. Na rianṭuannak hi tuak tikah ramleng khi tam deuh deuh si te. Tu hi ramleng na ah caan na kan hman piak kan i lawm. Kan pale hi international level ke global level rianṭuanmi cu kan tlawm ngaingai i hi bantuk hin zohchun tlak kan pale nan kan in ngaih kan mah zong kan mithmai hngal i kan i lawm taktak timi kha chim ta ka duh i i hal kan in philh takmi cu na khua le cun na innchungkhar kong kha na chuahkehnak khua te bantuk lan cun kha kan um lio timi kha kan philh tak deng te. Kei cu Malsawm ah hrinmi ka si, Malsawm fa ka si. Hi Malsawm khua ka chuah. I cun ka chungkhar cu a vei ah kan nu hi Pu Hmung fa a si. Pu Chan Hmung a fanu a si i Par Thluai a si i i fale pathum kan ngeih hna i Rosi, Hretu, Zalian Kom kan ti hna i Kawl min tete kan pek hna Zalian Kom cu Amin Thu kan ti si a hniang bik si. I Rosi le Hretu le Zalian Kom hi kan fale an si. I atu hi Australia ah kan dihlak ten kan um. Australian chungkhar dihlak ten Si kan chungkhar dihlak kan um. Si si kan lawm. Cu vei vei kan len colh kho lai e. Atu US na caam hin zeitik hrawng dah na kil khawh te lai ti cu? Atu hi tlawmpal ni hnih thum ka caam lai i hmaizarh cawn na hnih ni September 27 ni 27 ni khi zan ah ka thawh lai i ni 29 ni zingka te khi khoi phak te lai ni khat a tlau lai cu ni chuah le ni tlak ram ni khat a tlau thawn ni. Si si si. Australia Khrihfabu cawlcangh ning le US ram i kan cawlcangh ning a ra dannak tete i cawn awk ṭha ko tin na siaherhmi te zeidah ummi um se cu na kan ruah kho ma? A ardannak tete tiang cu a va um a tam iar zong khi a va um ko lai arlawhnak zong a tam um ko lai i i cawn awk tete zong cu a tampi kha a va um ko lai i i cawn awk in ka ruahmi cu US ram i a ummi Chin Khrihfabu a tam deuh cu Baptist kal ning lawng te nan kal i mah hi khatlei kap in i funtomnak ah tlamtling ngai in ka ruah. Cun US ram a phanmi Chin Khrihfabu lakah Kawlram ahcun bu dang tete an rak si ko i timi tete kha CJC rak si ko hei ti le Pentecostal rak si ko hei ti le AG rak si ko hei timi te tete kha US ram an phanh i hruaitu an si tikah Baptist kalning an kal ti Baptist sia an si timi tete ka hmuhmi hi mi te hi cawntlak si ko lo maw tiah ka ruah i keimah Baptist ka si ca lawngah si loin Chinmi hi Baptist lawng te kan tam caah hiti ramdang i ummi zong nih Baptist kal ning te an kal ah khan Chinmi kan i funtomnak le Chinmi kan kan i rualremnak ca zong ah khan tlam a tling deuh ko hnga lo maw ti kha ka ruah mi hi cawn awk ṭha an si ko tiah ka ruahmi a si. Australia kha ti khan silo amah le sining bak te khan um cio I tam tinak. Australia hi khati khan Kawlram ah cun bu dang ruk si kaw ramdang ah hin cun Baptist ah an i thleng ti bantuk cu a um lo hna tiah ka ruah. Cun cawn ding pakhat in ka ruahmi cu Khrihfabu nih Chinmi phun le Chin Khrihfabu dihlak i funtomnak ding caah thazaang nan chuahmi hi mi cawntlak bak te ka ruahmi si. I hi bantuk mission rian kan ṭuan tikah paisa ngeih lo ahcun ṭuan kho a si lo i US ram i ummi Chin Khrihfabu hna hi hruaitu hna nih cuzat khazat in pe ko selaw tiah an khiahmi tete hi nan dihlak nih pek nan i zuam pinah a hlei in zaanghlei nan cawi mission ca zong rian nan ṭuanmi te hi ṭha tuk. Mi hihi kakip ramkip a ummi Chin Khrihfabu dihlak nih i cawntlak bak nan si i timi kha ka hmuh i pekchanhnak nan ngeihmi te le Pathian nan dawtmi te le mission rianṭuan nan duhmi hi cawn awk hrimhrim nan si timi kha ka hmuhmi si. Si si kan lam na ruahnak nan chim kho caah cun a donghnak lei kan kal pah thluahmah ko lai. Bialam phan ah kan chairman pa khan bia kan i ruah i tuni kha na kong kha ka thei bal lo. E a chimmi cu anih hi 2017 ahcun operation an tuahmi kha tetran a dih cang lai i kan doctor te nih khatiang lawng khan na nung lai te khan an timi si mah kha zeitin na zawtnak na pum na si kalai holh kan chim cun mirang vunrang holh in kan chim cun kan zohnak hin confident na ngei tuk nun timi hi ralṭha tak in na nung te kan hmuh na mithmai ah khi Thank you. Zawtnak kan ngeih tikah khin minung khi kan mithmai le kan action nih khin a piah ngai nang kan zoh khan a hlan tuni hlan tuni hlan papoh kan hnulei kan hmuh chung vialte kha cu ka na konglam kan theih lo caah khan khi ngandam taktak mi cun khi nangmah le nangmah confident taktak na nung nun timi khi life timi hi na fiang taktak te kan hmuh kan mi zong kha thazaang ka lak pumpak in i na zawtnak kong he rak tawifiannak in rak kan chim law zeitin dah sining si timi le cun midang zong nih thazaang zeitin dah nun timi hi zeitin dah an i fiang kho ve nak hnga nangmah bantukin a ingmi tahchunhnak ah cancer zawtnak zong Laimi hi kan tam ngai cang i kha pawl nak ah nun ah hin hnabei dong lungrethei in nangmah bantuk in thazaang an lak khawhnak kha lungrethei an um lonak kha kha thazaang pek na duhmi si zong ah cun nangmah tu kan halmi cu na konglam kha na sining te kha theih kan duh ko e. Si. Nun timi hi cu Pathian laksawng si. Hi cucaah cun thih le nun tawh a tlaimi cu Pathian lawnglawng a si caah Pathian nih a kan pek lomi hi a um lo ti a si nain Pathian nih a kan pek lomi te pakhat a um an timi cu zeitik caan ah dah zei bantukin dah ka thih lai timi hngalhnak kha Pathian nih a kan pek lomi si tiah an ti i cucaah cun ahohmanh nih zeitik dah ka thih lai zei caan dah si ni kha an i chim kho lo i doctor te nih hin mizaw an zoh tikah an zawt ning cang a sining kha zoh zau in cu tiang na nung lai kha tiang na nung lai an chim phung si ve ko hi kha bantuk hin kei zong hika hin ka lung kha an rak ka hlai i ka lung hi tuicaw pek si cu mu hi me hi ka thirhri ah khan a thau nih a khar dih i ka thi kha a kal kho ti lo i mah ca cun mah kha ka thi a kal khawhnak ding caah khan doctor te nih an ka hlai i mah kha kha a chung te ah khan ka thirhri chung te ah khan stent an timi te khi thir thir kual te khi an chiah. Mah kha thir thir kual te an chiahmi kha kum hra a khanmi thir kual a si an ka ti. I si lo ahcun kum hra tiang lawng an khan lai an ka ti. Sima cu thir thir kual cu kum hra lawng va khan lai ko mah cun ta ka va thih te lai si ka ti hna i na thih te ko lai ta an ka ti. Ka thih te hnga si ahcun ma cu kum hra a va tlinnak cu Khumvei 2017 May ah khin kum hra cu tling lai ko ma khin ka va thih hnga khi si hnga. Ai si ko Doctor nih chim phung si ko sihmanhsehlaw ka atu ka ti bantuk khan nunnak le thihnak tawh a ngeimi cu Pathian lawng a si ca Pathian kut a um ko timi kha fiang tein ka ka zumhmi si. Si si kanmah zong hi Pathian nih cun cacan nung lai timi hi a kan chim a kan theih dih ciomi kha kan si ko e. Makha cucaah cun doctor te nih khumvei ah na thih lai in ka ti ko zong ah ka zeihmanh a pei ṭhiamṭhiam lo. Si si. Zeicahdah ka ti si ahcun Pathian nih hi tiang hi thluachuah a ka pek a ka hman mah zong cu pipu nupa rualchan cingla dawtmi hawikom le Khrihfabu thlacamnak thawngin a si timi te kha ka zumh i cucaah cun Pathian nih hiti hin a ka hman i khua le ram zongah si ah cun le ramdang zongah si ah Pathian nih a ka hman ning hi ka zoh tikah Pathian ka thangṭhat i i thih ding kha thih ding kha ho paoh nih ṭih ding rak si ko na khan ṭih ding zongah ka ruat lo i kan nunnak hi zei nih dah kan tah kan ti ahcun a nun lio ah zei vial dah a rak tuah ṭuanmi a si ti bia kha kan tah tu si ko i kha khan keimah ka si tawk te cu khatiang kha ka tuah ka ṭuan cangmi a si i ka lung a lawm ko caah Pathian atu ka thih zongah kaan thangṭhat ṭhiamṭhiam tiah ka ti ko i khumvei cu a phan te lai i ka, ka thi lai lo ti zong ka ruah fawn ko kei zong ka thi lai lo thihnak nunnak cu Pathian nawl si mah kha atu i ka pommi cu si i ka va thi te zongah a thi cang e na ti nan theih ahcun vancung lam lei ah a kal thluahmah ko ti tu kha rak ruat law Pathian thangṭhat ko u mah kha si ko lai cucaah cun thih zongah hin Pathian he zungzal nuncang hmunhnak ah ka phan lai ti ahcun aa nuam ko lai ti ka ruah ko i cucaah cun thih hi cu tluk in ka ṭih zong si lo kei cu i Pathian nawl si te ko seh doctor a rak chimmi cu atu i kan chimmi kha an ka chimmi cu si a hmaan khumvei ah ka caan a dih lai ti kha an rak chimmi si si ko hmanh sehlaw Pathian nawl si ko timi te he khan ka nung ko i ka zeihmah poi lo thazaang ka la ṭhiamṭhiam ko bak a si. Kan i lawm taktak se kan hmuh bak ah khin nangmah sin thazaang ka lak tuk ve timi kha se Pathian sin zumtu tampi cu ve kha bantuk taktak minung nih dak ṭha si lo hmanh ah khin kan pawngkam hrawng nih si lai kong kang thai deuh nih cuti na si lai kan ti hmanh khi kan mit ku kho ton ti lo e. Tu hi nang hi na thazaang ṭhawng i si kan i lawm taktak si. A donghnak lei kan kal cang ko lai i biacah na duhmi siseh Laimi Khrihfabu kip ah biacah na duhmi siseh cun nangmah nih kan hal lomi hin na siaherhmi siseh law kha biacah duhmi te kha kan cah law kan i lawm ko lai. Ah kei cu Chinmi dihlak sin i bia hi bantuk in interview in ko tuah zong maw biacah an ka fial tik zong hin Chinmi hi siter ka duhmi hna cu keimah hi Khrihfa ka si zumtu ka si ca zongah a va si ko lai i midang zong nih hitin si ve hna seh ti ka duhmi cu anung Pathian nih a kan pekmi Baibal Cathiang chungah a kan cawnpiak ning te hin a mi zei paoh nih Pathian ṭihzahnak he Pathian caah khan an si khawh tawk cio kha nung hna seh law a ṭha bik ko hnga ti kha ka ruah tawnmi si kaw. Kan nunnak ah hin a ṭha bik cemmi cu nawl ngai bu tein nun i si tawk tein nun zong kha sian. Mah kha a ṭha bik ko rua te ka ruah i Chinmi dihlak zong hi mah ti khan a nung khomi kha si usih law Pathian nih hin a kan cawisan thluahmah ko lai ti kha kamah ka hmuh ning ahcun a si ve i pakhat cun a pahnihnak ah Chinmi ka si ti kha a khuika ram kan phannak paoh ah philh hlah usih law Chin holh Chin ca Chin nunphung te hi philh lo tein i cawnpiak u i cinken u i nan fale zong chungkhar ah nanmah le nan holh Chin holh tein chawn hna u thiam dih hna seh. Mah khakha miphun nunnak ca a si. Chin ca zong hi Mirang ca an cawn bantuk te hin Mirang ca ṭial an thiam ahcun Chin ca zong ṭial an thiam lai cu a fiangmi a si i Chin ca zong hin nan chungkhar ah nan fale kha cawnpiak hna u. Cun Chin nunphung timi te hi hihi Chin nunphung a si. I Chin kan nih pakhat le pakhat kan i pehtlaih ning cang te zong kha cawnpiak hna u law ngakchia nih upa zeitindah pehtlaihnak an tuah hna, zei bantuk bianem dah an chim, zei bantuk upatnak bia dah an chim timi Chinmi nih kan rak ngeih tawnmi te kha cawnpiak hna u law khati a si ahcun Chin miphun hi Pathian miphun zong kan si, kan phanhnak ah ram paoh ah Chin miphun kan sinak zong kha a tlau hrimhrim lai lo timi te kha cahtak ka duhmi cu si hna. Si si kan i lawm. Vei donghnak bik te ti ko na kan philh dam cu na min kha Sawmong ti khan Sawmong hi Kawl min si lo na kan ti. E mah kha Laimi nih khan Kawl ah an ruatmi zong an tampi lai an hmu bal lomi mah kha na min the kha rak kan sim piak ta law Bible ca chung si na ti mah kha. Oh, ai. Kei ka min hi Shu Maung ti si ko. Oh, Su Maung ti. Hi Lai holh in cun a chim zong kha thiam awk kha har ngaimi a si. I Laimi ṭheo hi kan zumhnak le rawk rawk i ruah chihmi te hna ka rak tam tawn ko mu. Laimi hi kum thar ni i kan inn a phan hmasa bik pa kan inn a phan hmasa bik nu i a min kha hodah a si timi te kha hal si ka. Mah kha kai kei zong kum thar ni ah voi kha cu ka pitar inn ah ka va kal i ka pitar nih cun hin cu kum thar si ko aw tu hi vai shu mawng nih a kan len i shu mawng cu zei sullam na si hnga ti kha kha hngalh a duh tuk i ka fa na min te cu a zei sullam dah a si tiah a rak ka ti. Mah kha shuh maung timi cu shuh ti khin rak shuh timi cu shuh myo khin hei ti bantuk ci shuh de ti bantuk mu ti hi ti zoh aa dawh mi kha si. Aa dawh mi paohpaoh ti kan hei zoh mi bantuk shuh myo khin bantuk khi mah khi lei khin a si ko i mah cu kan pi cu ka leh piak mi cu sahling tachawng in su ah khin ka van leh i ah su mawng ti cu laksawng a tampi a hmumi pa ti a si a sullam cu tiah ka ti. Ka fa na min a ṭha rero a ṭha sue kai ka inn te hin rong ṭhu tuah a ka ti. Mah ka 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 min cu mah ti cun ka rak leh piak i a ngaingai cun ka min hi Luka a ngan pahnih chungah khan a rak ṭial. Hi ka min kha voi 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 hnih voi thum nan hmuh lai. Mah khakha Simeon an timi si Mirang holh in. Simeon timi cu a ding ngaingaimi prophet ti a si. Prophet tar pa pi rak um i Bawipa Jesuh Khrih kha ka mit i ka hmuh lo ahcun ka thi lai lo ti a rak timi prophet kha rak si kaw. Bawipa Jesuh Khrih kha a mit in a hmuh. Bawipa Jesuh Khrih kha Jerusalem temple chungah a kalpi Pathian sinah pekchanhnak a tuahtu kha Simeon cu song mah kha Saji Judah tan nih Kawl holh in Bible a leh tikah Simeon timi te kha Shumaung tiah a leh i mah kha kamah min si. E ka min a rannak cu mah kha si ko. Mirang Mirang Bible cu chung ta kha Kawl holh leh tikah Sumong a chuak. Oh, mah kha Shumaung timi cu si ko. Sullam taktak cu Bible chung in prophet pa. Oh, mah kha Bible chung ah cun miding taktak mi prophet pa ti si ko. Kei nih le din lo em em a si fawn i tikah cun kan i dang ngaingai ko lai tiah ka ti ma kha ka min a ratnak cu a si. Se se kan lawm caan na kan pek i vialte kanmah zong nih na ngandamnak siseh zumtu Khrihfa na fale zong nih khan pumpak cio thlacamnak kha kan in phial ve lai lo i kan bawm zungzal ko na dam kho lai Pathian nih tuah kho lomi um lo na chim bantuk khan zeizong vialte kan nunnak cu Pathian si ko ca khan kan nih zong thlacam kan in bawm zungzal lai timi kha chimtak ko lu mah vial cu caan caan tlai ba tong tuzan thong tha chim di bak in caan na kan pek e kan i lawm tak kan i upat kan i lawm tak se Kamah zong ka love ve kha lam te kan tong than the lai 2018 hrawng cun cam pek hun ha se ko le tha ten nan tuan mi rian na fel ten tuan la Pathian sunparnak cu alang ko lai mu se se ka lawm.